Yar age añí hoiyí, aijja fitna hoóir. Añár báiyain, commander báiyain, onorá óiti fura Ruáingga koum, onorátti gowá táa foribó. Arakan Rohingya Salvation Armyr hádaf óilde, noóile Arkanor zominor mazé Ruáinggar hók, noóile cáhadotor mout. Imma cáhada, imma nusor. Honó hálotor mazé Arkanor zominot eri nodiyum añára, yián añárar mirasi zomin, baf dadar zomin, házar házar bosór furan lóti añárar maa baf accíl de, añárar baf dada accíl de, híndilla zomin. Toi ótolla fura Ruáingga koumor, koumottú yián zani rakón za, Arakan Rohingya Salvation Armyr hádaf hoóde yián ki. Yar baade becá dhoilla manúic ókkol báiyain baár decór mazé asé. Boóut maincé hoitó saá de, Abu Ammar Jununi hoóde íba baár decótti aiccé,